Welcome to this channel, guys. Today tori carry weight o, and this one na the things wey Moses Bliss and the wife dey do wey be say every other girl sef dey look up to. And recently, you know say as Moses Bliss propose give this girl, everybody for internet just dey happy, dey celebrate with them. And e come be like say this babe so, e be like she carry better luck come o, as Moses Bliss dey do plenty things wey be say we sef we no even imagine am to dey do. You know say love is blind, and also love is a wonderful thing. But in this context so, e get plenty things wey we wan show you as Moses Bliss and the wife just dey celebrate. As dem dey celebrate so, na so so other people dey say, "God when?" As everybody dey shout, "God when?" We don dey see as some babes sef dey follow dance, dey follow the dance steps of this girl wey be say na this dance wey this girl bin dance wey make Moses Bliss react, send am DM, and na so so dem start their love so. So every other person now dey follow the pattern, and this pattern now, almost all the babes for internet so dey dance so that God go fit give them their own Moses Bliss. So as the matter be like this so, we wan show you how Moses Bliss dey celebrate, because e no dey easy to find love. But before we carry you enter the matter like this, abeg, if you be new person for this channel so, you don see that red subscribe button wey dey below this video? Yes, that red one, abi? Yes. Click on that red subscribe button, tap on the bell notification, follow us for all our social media platforms, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, and the likes of Snapchat. Na so we full ground brekete for dey, dey update you on the original news wey dey sup for ground so. Moses Bliss and the wife engagement na one of the things wey follow dey trend for Naija like this, as we don see plenty comments and plenty reactions from people wey be say most of the people sef dey support say as you be good girl so, man, better man go find you, and na better man sef go propose marry you. And even if you be baddies too, e get man wey dey wey go still marry you. And the true tori be say na so life suppose be. You know say for this life so, e get people wey dey like baddies, e get people too wey dey like girl wey dey conservative, wey dey traditional. And life na very subjective. The way you sef dey see things fit be the same way wey another person no see am like as you dey see am. You grab? So life na how you see things. So today matter be say Moses Bliss and the wife dey celebrate. You know say recently sef, Moses Bliss and the wife sef bin don follow go Real Warri Pikin house, as the enjoyment was top notch. We don dey see as both of them dey jollificate with Real Warri Pikin family like that, and the video sef we bin follow post am for internet here. As the matter be like this so, Moses Bliss sef don go follow visit Mercy Chinwo. Mercy Chinwo na very popular gospel Nigerian musician wey be say her music sef dey trend everywhere. Mercy Chinwo recently welcome a bouncing baby, of which people sef dey celebrate with am for internet so, as she bin post am. As she bin post am so, from the video wey be say dem post online, you don see as Moses Bliss sef dey carry Mercy Chinwo baby like say na him own. And we don see as Moses Bliss sef dey follow dey enjoy life with Mercy Chinwo and the husband. As the house sef no be small luxury house wey dem live o, na better comfortable house wey both of them dey live. And Mercy Chinwo na very fine young lady, and I believe say she sef na very conservative lady and na very traditional lady. I believe say one of the reasons wey Moses Bliss visit this Mercy Chinwo na be say this Mercy Chinwo just dey dress the same way wey the wife to be dey dress. And I feel say him visit this Mercy Chinwo so that him fit get one or two intel on how him go take marry him wife. So himself dey follow visit Mercy Chinwo so that at least to celebrate with Mercy Chinwo, say, "Okay, as you born pikin so, I don follow come. I say make I come celebrate with you." Say it's not easy. As you don see as Moses Bliss sef dey carry the pikin very happily. Moses Bliss dey carry the pikin very happily as the husband sef dey follow dey look. So it is always nice to be good. We don dey talk am before say it is always nice to be good. If you dey good, na so God go take bless you. So Moses Bliss sef wey visit this Mercy Chinwo and husband, na be say him be expect say in the near future say God sef go follow bless am. Aside from Moses Bliss, we don follow see the likes of Nathaniel Bassey sef follow visit Mercy Chinwo and the husband just to celebrate the newborn wey be say she just born recently. Aside from Moses Bliss visiting Mercy Chinwo, we don see as Moses Bliss sef follow visit one popular Nigerian actress like that, Mercy Aigbe. As Moses Bliss visit this actress so, we no know wetin dey sup o. I just believe say him dey do one or two consultation wey be say anytime from now, him marriage sef go sup. As him marriage sef go sup, na so so everybody go dey talk am say congratulations, congratulations full everywhere. Na just proposal be this o, the internet just dey shake. Just imagine if to say na wedding, hey, that one sef Nigeria go, but abeg o, Nigeria no fit scatter. As the matter be like this so, we don dey see as Moses Bliss sef dey do plenty plenty things wey be say we never even imagine am sef. You know say e get as woman come your life so, she go come change the settings wey been dey your life. One of the things wey Moses Bliss don dey do as him propose give this him girlfriend na to visit the gym. We don see as Moses Bliss sef don start to dey carry iron, and this iron we believe say na something wey go make am dey fit. We don see am with Pastor Jerry. We don dey see even Moses Bliss with Pastor Jerry as dem just dey. Another thing wey we don follow see as Moses Bliss sef dey do na be say we don see am dey cut vegetable. Ah, Moses Bliss dey cut vegetable as you don see am so for the video. I no know wetin una think o, but e be like say na part of the things wey be say this girl come in come change the settings. Say at least as you need dey very caring. You say most ladies now dey like caring one husband. Husband wey we say him, the husband sef go enter kitchen, prepare breakfast, prepare lunch, prepare dinner, breakfast on bed and everything like that. So most of these ladies dem like all those kind husband. E be like say na it wey Moses Bliss start to dey prepare to know how to cook. And from wetin we don see sef, e be like say himself na professional cook, na chef wey him be. So this babe na fine babe, and this babe sef don dey create plenty things for Moses Bliss life, as we don follow see for the internet. So as Moses Bliss and the wife just dey celebrate like this so, na so other person sef dey follow dey talk. Some people sef dey talk good, some people sef dey talk bad. But wetin we don see be say people wey dey talk good, you know, plenty pass people wey dey talk bad. You know say for life, some people go talk good, some people go talk bad. Then from wetin we don see, we still dey celebrate with Moses Bliss and the girlfriend, because e no dey easy to find love for Naija like this. So if you find man wey you think say na God sent, you need to hold am very tight, because if you let am go, you fit no see that kind man again o. So people just dey talk say things wey be say you need to learn on this Moses Bliss engagement. Moses Bliss saw this lady on Instagram. She posted some sort of a short dance that she danced. She was dancing to Moses Bliss's one of his songs, and that is how the issue started to where they are today. And you, a child of God that stays in your house, when you do enough, you go to church and you come back. Sometimes you don't even want to greet people from church, and you don't do the greeting ministry. Sometimes as a child of God, it is very necessary for you, because that's a way of socializing. Social media, sometimes we go there for fun, just to look at things, but you can actually invest on social media. You can use it for your benefits. You can use it for your own benefits. The second thing that I want us to learn as a single lady from that engagement is, you as a single lady, invest in your life before you start thinking of marriage. Invest in your life. Look at that lady. She's a barrister. Yeah, she graduated from a law school. She's investing in herself spiritually. She invested in herself academically. She invested in herself financially. You that is sitting there and waiting for some rich man to come and marry you, when you are not investing in your own self, you want to become a liability in somebody's house, my dear, please change from that mentality. Invest in yourself as a single lady now. Abeg, if you be new person for this channel, so you don see that red subscribe button wey dey below this video? Yes, that red one, abi? Yes. Click on that red subscribe button, tap on the bell notification, follow us for all our social media platforms, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, and the likes of Snapchat. Na so we full ground brekete for there dey update you on the original news wey dey sup for ground so.